Supaya kan kadang na ureuëng teuhah mik jeuet neuatu, hai lakée mah nyoe kon lôn komplain, lôn lakée mah cit beurayeuk supaya meuatu. Sabab ureuëng Aceh nyoe kon ureuëng nyang paleng sopan, ureuëng nyang istiqamah. Oke. Jadi suweue droeneuh Abu Dikilah memang meunyoe takalon dua boh sisi, episentrum militeristik nyang na di Jakarta, nyan mamandum mulai Sabang sampai u Merauke keudeh, bekas jajahan Belanda nyang ikheun Indonesia uroe nyoe. Nyan hana jak tanyong awaknyan, meusti kirém batalion atau na keutetapan 105 boh batalion plus, di dalam jih na Kopassus, batalion Kopassus nyang lôn peugah bunoe. Nyan hana iteumé tanyong bak gubunur, nyan dianggap hak nasional, politik nasional. Cuma peue antisipasi bansa Aceh nyang droen tanyong, khusus keu generasi muda kan. Phon ureuëng generasi muda nyoe beubeutôi-beutôi jiwa dan seumangat gobnyan lagée tapeugah sabe. Hah? Beutôi-beutôi meurasa droe aneuëk muda nyoe ureuëng po nanggroe. Kan bék na cita-cita beujeuet keu lamiet, arti jih beujeuet keu direktur bank, beujeuet keu TNI, beujeuet keu polisi, beujeuet keu peugawée. Nyan ka gadôh. Meunyoe nyan hana lé, brain ikheun, brainwash, nyoe ka dirah utak ata nyan ka gadôh. Nilai-nilai marwah bansa Aceh, keupeuntengan nasional bansa Aceh, uroe nyoe na bak aneuëk muda. Aneuëk muda nyan, nyan tulang punggung bansa. Keutika aneuëk muda nyan kong, keutika aneuëk muda nyan hana dipeukheun, dipeurusak deungon sabe-sabe nyan, ngon narkotika nyan, ngon macam-macam, peu keu ganja, peu keu judi online, peu keu lonte, pura-pura sampai rusak aneuëk muda geutanyoe. Meunyoe ka rusak aneuëk muda Aceh ka seuleusai, hana prang lé di Aceh. Pakon na prang di Aceh? Karena dari generasi ke generasi nyan, ureuëng nyang teurimong amanah para syuhada dari sejak zaman Portugis, penjajahan Belanda, penjajahan Jepang sampai uroe nyoe. Dikaji oleh ureuëng luwa nyang cukup hawa di Aceh nyang dikuasai. Pakriban cara tapeurusak ureuëng Aceh nyan, tapeugadôh prang di Aceh nyan, tapeugadôh perlawanan bansa Aceh nyan. Dipoh generasi. Ipeubloe lah sabe-sabe, ipeubloe nyoe, ipeubloe jih, dibiarkan mamandum keuzaliman nyan. Na ureuëng nyang hana muphom ata nyan. Watée tapeugah nyoe, padahai tujuan geutanyoe, hah? Supaya bansa Aceh nyan sadar, geutanyoe bék seumpat dipeumbék-mbék lé gob. Sabab ureuëng nyoe ureuëng po nanggroe, generasi penerus nyan. Pakon hebat Singapura? Padahai Singapura nyan bansa asli jih Melayu. Tapi uroe nyoe Melayu ka jeuet keu minoritas. Ka Cina nyang berkuasa. Nyan waroe treuk Pulau Penang. Malaysia mamandum ka dikuasai oleh Cina. Dan termasuk Asia Tenggara, Indonesia belum. Ya. Rata rumoh kaya Cina karena ureuëng-ureuëng pribumi, ureuëng, apa, bukan ureuëng-ureuëng asli. Beda kan, hana jipakai kalimat-kalimat pribumi. Karena ureuëng asli. Jadi, Assalamualaikum. Jadi, poin jih, Teungku Abu Dikilah, waalaikumsalam warahmatullah. Keu Teungku Yahdi. Jadi, poin jih, aneuëk muda nyoe harus dipersiapkan sebagai generasi penerus di dalam kategori pih kheun nyan keu na kheun nyan pendidikan kaderisasi kheun. Bahkan tentera sipa-i, polisi sipa-i dipeusumpah. Na Sapta Marga, peugawée jih na Korpri kheun, Korps Pegawai Republik Indonesia, meusumpah. Dan setiap poh 10 uroe nyoe, yue beudôh, yue deungoe lagu, iputa lagu inoe kan. Nyan watée acara, peu keu acara resmi, peu keu acara informal, peu keu formal, ha, tetap harus lagu Indonesia Raya. Why? Pakon? Nyan dipeue pakon? Nyan seubeutôi jih aneuëk muda geutanyoe lagée nyang payah tapeugét. Sigohlom dibuka Quran, baca prang hikayat Prang Sabi lé. Nah, meunyoe ide lôn, ide lôn beuh, tapi ilôn kalau pribadi perintah ureuëng droeneuh. Sigohlom demo treuk nyoe, wajéb mamandum demo nyan baca Fatihah sigoe trok sapo. Meudoa keu para syuhada. Wajéb, nyoe lôn, meunyoe lôn pimpin demo, nyoe miseue, miseue. Ha, lôn hana lôn jeuet pribadi perintah sabab lôn saban ngon ureuëng droeneuh cit. Rakyat jelata cit. Cuma beda tempat tinggai saja. Hati droeneuh, hati lôn mandum saban. Darah pih mantong saban, mirah cit. Poin jih, keutika neutreuk, trok aneuëk muda, mahasiswa, peusaboh droe watée geuunjuk rasa dalam beuntuk bék na keukerasan, beubeutôi-beutôi santun geutanyoe, beubeutôi berakhlakul karimah, tapeudeuh tuntutan bansa Aceh lagée nyan rupa, peukiban nyang ka diatur lé panitia. Mesti jih. Phon ilée baca Fatihah. Nyang baca wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa meutujoh treuk, tiga treuk. Óh lheueh nyan baca hikayat Perang Sabi. Ka abéh. Nyan ngon nyan mantong lhée macam nyan. Barô tabaca petisi. Barô beraudiensi, barô tapeujaroe surat petisi geutanyoe nyan, petition nyan. Nyan barô meucapai target sekalipun icok itiek lam brôk. Pakon lahé demo? Karena lembaga formal hana berfungsi, lumpuh. Geukheun nyan parlemen jalanan kan, taulang-ulang kan? Hah? Parlemen jalanan, pemerintah jalanan, ka dikuasai lé rakyat. Pakon seluruh donya, jeuet neubaca sejarah pakriban kebangkitan Napoleon Bonaparte watée dilawan jih sampai jiböh u Pulo Elba. Kan lahé people power di Perancis. Lahé people power di Iran. Lahé people power dum di seluruh dunia, termasuk di China, macam-macam. Nyoe akibat peue? Kekuatan rakyat nyang ka meusaboh di dalam tujuan nyang saban, musoh nyang saban. Dengan strategi yang berbeda, maka bék dawa. Maka berkewajiban meunyoe lôn pribadi, kon ateueh nan jamaah dan peue laén, beutôi-beutôi ureuëng tanyoe beutôi-beutôi istiqamah. Peudeuh droe teuh bansa beutôi-beutôi mukmin sejati di sinan. Sigohlom mulai acara geutanyoe nyan. Hah? Lhée boh bunoe nyang payah tabaca. Payah takheun hikayat Perang Sabi, ya ibeudôh meurah-rah aneuk bulée. Beujeuet diapai tajeuet aneuk muda Aceh nyan. Hah? Meunan cit nyang neutanyong pakriban tatanggapi itamong teuntra u Aceh. Ureuëng Aceh nyang jikeulawan nyang keuputusan nasional Indonesia. Hah? Awaknyan na strategi droe teungoh dihadapi berbagai globalization. Perang, krisis ekonomi dunia nyang hana meuteuntée. Karena dolar Amerika uroe nyoe hana jeuet lé atuli. Peulom di Eropa Timur uroe nyoe hana soe dibatasi menyangkut dengan keputusan OPEC. Nanggroe-nanggroe produksi minyak nyan hana jeuet diatur tentang kuota minyeuk di dunia nyoe. Akibat perang di Rusia ngon Ukraina. Karena Ukraina nyan dibantu lé Eropa Uni, dibantu lé Amerika, berhadapan dengan situasi nyang hana meuteuntée. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe, peu keu alim ulama, peu keu akademisi, beuna fakta integritas sosial, beuna fakta integritas politik. Peuteuban pakriban nasib bansa Aceh nyoe, peu geugantung droe ngon awak Indonesia, sementara Indonesia teungoh kolab awaknyan, teungoh ambrok di. Uroe nyoe, nyoe lakée meu'ah tu jih lôn peugah. Nyan hak ureuëng pemerintah pelaksana awaknyan di daerah. Nyoe hana ijak sapeue nyan. Nyan anggaran uroe nyoe ka itamong buleuen 7 kan? Hana, kosong, zero. Na bayeue gaji peugawée saja seluruh Indonesia. Proyek hana jalan sapeue that. Hana Teungku meutuah. Meunyoe ureuëng mukat cindoi le gampông lôn, nyan meunyoe hana ujeuen. Tapi proyek pemerintah hana, tinggai baji-baji. Jadi cok péng DIPA nyan, daftar iuran proyek Aceh nyan, ateueh nan APBN, APBA, dari APBN ke APBA. Nyan baji-baji gaji peugawée saja. Tiep buleuen na 250 miliar, tiep buleuen 250 miliar. Babeh nyan saja, bayeue gaji peugawée saja. Iri peugawée pih hana buet jih. Baca koran, main TikTok. Antre poh 10 ya jép kupi. Sikali lagi nyang gimana buet? Maka solusi bagi bansa Aceh dan hak bansa Aceh ketika geukheun merdeka dan geunyatakan merdeka. Ilôn paleng setuju demo kali nyoe, peu keu demo ukeue, geutreun teungku-teungku di dayah, geupeusaboh droe ngon santri, geupeuramé bansa Aceh. Nyan iteupeue kan cuma meunyoe jak beuet, tanyoe jak beuet, meudeh jak beuet. Tapi kan hana beuet 24 jeuem. Meusijeuem geuboh watée geujak keunan ngon jeuet cit kan. Ci peusaboh droe, nyan nyang geukheun meusaboh. Bèk hanya mahasiswa mupèng dalam kih awaknyan di jép kupi payah, beunyi pajoh bu payah ruboh Indomie. Item jak peugah demo. Nyang ka kaya-kaya, ék moto mewah, peu keu di kampus, peu keu di dayah. Hana iteupeue sapeue awaknyan. Ha, ka apatis, tadi hana pernah iteupeue. Kan sedih tanyoe kalon. Mahasiswa, iduek bak rumoh kos, ma ipat jiôh ipat di Takengon gitu, atau ma ipat di Kuta Ceunek. Ha, kadang lheueh dipeugah demo ka ilap itam. Hana ipajoh bu bunoe cot uroe. Peugah bunoe beungoh. Paih uroe ka that keu. Ka meutulak-tulak, tulak boh ka bintan nyan. Hana meusoe kalon ipi. Syara jiôh ipat, Kuta Ceunek sidroe ipat, di Subulussalam sidroe, di Singkil sidroe, ipat sapoh droe. Tapi nyang meuatô keudeh, bu kana, moto mewah, bajèe jai ka na. Iteubiet jak teurimong petisi ureueng peugah teurimong hai tem. Peugah droe bansa Aceh lom. Seakan-akan watèe ka jeuet keu peugawée sinan, peu keu DPR, peu keu nyoe, peu keu jih. Hana maté lé. Nyoe kon peugah keu ureueng, nyoe taevaluasi. Kon dak peugah, nyang peugah keu ureueng taseubut nan, taseubut pribadi, taseubut alamat, taseubut nan ureueng, nyang peugah keu ureueng. Sabab na ureueng watèe lôn peugah, bai pike, "Oh, kok peugah keu ureueng." Supaya bèk tapeugah keu ureueng, tinggai planet laén, planet Mars di hana ureueng lom. Di langèt, di apa, di buleuen ini. Manusia nyoe makhluk sosial. Wajar tapeugah lé gob dan tapeugah keu gob, karena geutanyoe berasimilasi. Berkontribusi di dalam hablum minan nas geutanyoe. Tapi bèk tapeugah aib gob. Nyang tapeugah nyoe kan sejarah, peradaban, ha, keyakinan nyang geukheun agama. Pakriban ka nilai-nilai agama di Aceh nyan. Dakwah meuribèe. Teungku dakwah. Meujuta goe ureueng peugöt dakwah, tapi masyarakat Aceh meutamah gasien. Watèe masyarakat Aceh meutamah teuga bloe buntut. Judi online, lonte rata lon, anu dah di Banda Aceh ka idrop. Tapi dakwah hana putôh-putôh. Berarti hana berfungsi kan? Ketika geutanyoe tapeugöt evaluasi dan introspeksi. Hah? Indonesia nanggroe meutamah utang. Cara dipimpin mental jih korup. Pertamina rugoe, Mamadum BUMN rugoe, PLN rugoe, Pertamina rugoe, Garuda rugoe, Mamadum rugoe. Meunyoe di Malaysia, siteungoh ipeubloe, meusti 6.000 silitée. Tapi untông, di sinoe dua kali lipat ipeubloe, 13.000 meusti. Tapi rugoe. So, sebelah lagi kena bahasa Belanda. Supani. Jadi, uroe nyoe ureueng Aceh, bèk lé na cerita bèk peugah-peugah keu gob. Meunyoe payah droeneuh bèk peugah lé gob, neuduek bèk duek Aceh. Bèk duek di planet nyoe. Pindah planet laén. Karena persoalan Aceh adalah persoalan sosial dan persoalan politik. Dan menyangkut dengan geopolitik dunia. Karena tanyoe warga negara dunia. Ketika bangsa Aceh nyoe ka dikucilkan, ka diisolirkan lé bagian daripada kekuasaan Indonesia, ureueng Aceh nyoe hana tapeugah droe tadi. Maka wajéb ureueng Aceh nyoe meurunoe, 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 meurunoe. Ketika kita bèk menjadi korban politik gob. Masa geutanyoe ureueng po nanggroe, uroe nyoe ka taseumah awak blah dih nyang kon ureueng po nanggroe? Nyoe jeuet geutanyoe meusaboh tapeugah nanggroe peue, tapi bèk peugah-peugah keu gob. Aneh nyoe. Di khatib khutbah meuseujid mantong geucerita sejarah Nabi, geucerita pakriban Nabi Ismail, Nabi, sejarah-sejarah 25 droe Nabi geucerita kan. Karena di dalam Al-Quran nyan memang tertulis sinan ritual para nabi dan sejarah nabi. Kehidupan manusia. Ketika bangsa Aceh droe dicerita tentang kebebasan droe, hana meusidroe ureueng nyang jeuet tham. Peukara dipeugah propaganda, macam-macam kejadian uroe nyoe. Itu dinamika kehidupan sosial. Maka peureulèe ileumèe filsafat, peureulèe filosofi, peureulèe ileumèe mantek nyan kheun bak jak beuet. Karena tanyoe makhluk sosial, Teungku meutuah. Nyang bèk tahina ureueng. Bèk hina, bèk rasis. Nyan bèk. Akal sehat geutanyoe pih hanjeuet tahina gob. Geutanyoe pih hana ilakèe jih beujeuet keu ureueng Aceh, beujeuet keu ureueng Arab, beujeuet keu ureueng India, itam-itam, beujeuet keu ureueng Afrika, beujeuet keu ureueng Jawa. Kan hana talakèe, no request. Hana hanjeuet talakèe tanyoe jeuet ureueng, kehendak Allah di dalam qada dan qadar Allah. Ketika Allah menciptakan manusianya. Jadi poin jih peue uroe nyoe bangsa Aceh? Peue peureulèe ureueng Aceh nyang merdeka donya akhirat untuk supaya jeuet geuinvestasi ileumèe dan agama geuh sehingga jeuet geutamong lam syurga? Meunyoe meurasa memang na ureueng Aceh uroe nyoe seunang dengan Pancasila sebagai tiket tamong lam syurga, silakan. That is free, free. Free, tinggai piléh. Peue neupiléh Pancasila ngon tiket Pancasila tamong lam syurga, peue neupiléh Quran. Meunan ilèe, tetap seumangat istiqamah lawan kezaliman di Aceh nyoe.